koi, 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 ding zel ding, tu zel ding, tuni pen lungdam ni hi, halleluiah. A lungdamte awng hen. A la sai. Halleluiah. Kua vei. Aina. Kua. Salom zong kua vei ci ding tuni. Amen. Ina. Halleluiah. Salom i ci khit tak ciangin ah, Sia Mang Pu in hong kahto dingin ah, aman a hun a tawp dong aman hong la suak ding maw. Khoi, khoi, i kiging, i kiging ta hiam oh. Ai, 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 na ci bo. Ok, ok. Halleluiah. Kua vei ci phot ding maw. Tua ciangin ah shalom, kua vei. I ready ta hiam? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah. Ok. Shalom. Kua vei. Tua ciangin ah Sia Mang kahto dingin ah aman ah hun a tawp dong la ding maw. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Sapa tu kilo ci masa ding ding maw. Woo, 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 woo. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei guai, i vekpi i dinsa in ah Lai Siangtho tuni a i sim ding kong tangtelna media-te in ah i tih leng suaksak in ah tua sim phot in ah, tua khit tak ciangin ah i hunte a ban in ah pai nuam hang. I mu kim hia? I na masa in ah Piancil lian 6 neu 9 i mu kim leh simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah a thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. A nihna in ah Johan masa a lian 2 a neu 6 a kituan simkhawm lai ni. Khat, nih, thum. Pasian tawh kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamta ding ahi hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah a kituakin awngkhawm zeizan tua ciang tu kik ni. Khat, nih, thum. Wow! Khut beng ziahziah tu kik ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah hih lai-ah kum 9 cinna pawlpi a pianzawh a kum 9-na, tuni in ah lungdam kohna, ama i suahna, ama birthday i bawl tak ciangin Topa hong tonpih zia, Topa hong makaih zia, Topa lam hong lah ziate ka lungngaih ciang le dena laisak tak ciangin ah ka khitui tampi tak hong luang hi. Topa itna sungah i kalsuan hun laitakin laisak zel mah bangin khatvei le nopna, khatvei le sehnel gam bangin ah, khatvei le lamsuk ah pai-in, khatvei le lamto ah pai-in, khatvei le lamphei ah pai-in i nuntakna ah kum 9 sung bang i khualzinna sungah Topa hong tonpihna tampi tak i ngah a, Pasian lamlahna tampi tak i ngah a, ze-etna hong tampi tak tuakin i pawl sungah hamsatna tampi tak i phul kha a, ahi zongin kum 9 ciang Topa in thupha hong pia in, hoisuk hoito in, sehnel gam bangin dangtakin tuiduhin, cimawhin, mang bangin lungkhamin sinkhamin i omna hun tampi tak om mah taleh, a kum 9 cin dong Topa in hong nusia loin tuni in hih laitakah eiteng pawlpi i a pianzawh kum 9 a zang dingin Topa in thupha hong piak man Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. I pawlpi in kum 9 sung i khualzinna sungah naungek a suak bang hi lehang, kum 9 sungin ah khatvei le bukkhuh vei zelin, khatvei le cisa nat zelin, khatvei le a tuamtuam nat gual a tuamtuamte tuakto in, natna satna tawh naupangin i om laitak nangawnin zong cisa nat tuamtuam, ze-etna tuamtuam tampi tak hong nawkin natna tampi tak i phul kha a, Ahi zongin tua natna satnate Topan thupha hong pia in, hong galkahpih tawntung Topa in ah minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in ah hih laitakah ka din pen excited mahmah hing. Excite ka cih tak ciangin ah lawp mahmah ing ka cihna hi maw. Lawp ngiat hi ing, kum 9 sung Topa hong tonpih nangin ah lawp peuhmah ing, nervous cih bang hi lo maw taw. Excite mahmah ing. Lawp mahmah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh kum 9 sungin thupiangte ngaihsun lehang lamdang mahmah, a tuamtuam thu tam mahmah hi. I puak zawh ding, nawk zawh loh ding a piang tam mahmah hi. Hih ci ngaihsut pak lehang i siapa mahmah nangawn, i pawlpi tawh kalsuan khawm siapa mahmah nangawn zong hong nusia hi lai in ah, ei a dingin tampi tak i mai-ah i gen ding tam cih tak tam hi. Tunin teci pang ding hong kisam mi tawmcik khat bek i din hangin ah i gen khop ding a pok kingkeng tek hi hang. Puak ding, gen ding tampi tak a nei, i gen ding tam cih takin tam hi. Ahi zong a genkhia nai lo hi hang. Kum 9 sung Topa hong tonpihna sungah tuni-in i Pasian pen hoihsa lawmlawm hi ing. Halleluiah. Hoihsa lawmlawm ing. Tunung deuh mahmah thupiangte ngaihsun lehang, ko innkuan bang bel leuleu ah kua kua kuan thu gen ta leh, ko pen hih pawlpi khat bek a om lai ciangsiah a si ngam kai ve uh ko. Pawlpi tai ding cih limlim zong kikup a nei ngiat lo hi lai. Hih limlim kei a pen lungvuah tua bang hi lo. Ka belh pawlpi pen tua bang hi lo ding kei a ci ngiat. Halleluiah. Ka om omna pawlpi a kip sawm hi limlim. Halleluiah. I omna pawlpi a kip ding hi hang. Halleluiah. Huih in hong nawng mah ding hi. Guah in hong nawng mah ding hi. Gial in hong deng ding hi. Vuk in hong vuknelh ding hi. A sat hun om ding, a vot hun om ding hi. A khat hun om ding hi. A thuk hun om ding hi. A al hun om ding hi. A khum hun om ding hi. Tuate khempeuh a dingin zi na neih tak ciangin i kiciamna khantawn kiciamna mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasal na neih ciangin a khantawn kiciamna mah hi. Hihte khempeuh pen i omna munah i kip ding, i itna tawh i kalsuan zia, i kal i pal i hih ding khempeuh Topan tua dingah hong koihna munah tuni inah kum 9 sung na kalsuanna pen na khentatna hi. Halleluiah. Kum 9 sung i kalsuanna pen i khentatna hi. Nang khentatna, kei khentatna tawh a kalsuan i hi. Hih pen a kipsak Pasian ahi hi. Halleluiah. A kipsak Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam ei, tuni inah tuni kikupkhop ding i Lai Siangtho tangtel khit tak ciangah ka thulu dinginah bang deih ka hiam cihleh Topa tawh kikholhna cih. Topa tawh kikholhna. Topa tawh kikhawl. Hih laitakah Topa tawh i kikholhna sungah khat veivei i kikholhpih pa i tel loh hun om a, khat veivei i kikholhpih kua ahi hiam, kua tawh kikhawl ka hi hiam, kua tawh kei kilawmta ka hi hiam ci-inah i tel loh hun tampi tak om hi. Tua in tuni inah a masa penpen inah Pasian tawh kikholhna sungah bang tawh i kibat om hiam ci-inah i kikup dinginah a khatna ah bang hiam cihleh Pasian tawh i kikholh sungte inah Pasian vangliatna kimu kha tawntung hi. Halleluiah. Pasian tawh kinakholh mahmah leng Pasian vangliatna kimu tawntung ahi ve. Na kitawmkholh leh Pasian vangliatna tawm muh ding hi ziau. Na kitamkholh leh Pasian vangliatna tam muh ding. Tua ahih manin laitakah Pasian vangliatna a mu kua hiam cihleh a khatna miphak lite hi. Miphak lite. Hih a lim ah zong om lingleng hi ven maw, miphakte. Ka tawntawn a kisuai hi ei guai. Miphak lite inah Pasian vangliatna a muh theih nadinginah Pasian tawh kikholhna sungah Pasian aw a zak nading, Pasian lampi lahna a theih nadinginah amau nuntakna mahmah, Mangte pau leh a risk mahmah hun tampi tak om hi amau pen. A nuntakna amau mahmah kalsuan ngamna, sep ngamna, kipiakkhiat ngamna, amau mahmah khangluite pau leh kikausi phum ngamna, ki-ui phum ngamna a neih kul maw ka hi ve. Tua manin laitakah hih miphak lite nuntakna en lehang Kumpite nihna lian 7 a neu 6 ah i muh mah banginah miphak lite inah khatna bang hiam cihleh amau miphak lite pen Samaria khuapi sungah Syria galkapte hanginah Israel mite inah an duh gilkialna tawh si dinginah tanglai gal kisim dan pen amau bang hiam cihleh Tua dana thauvui thautang tawh kigalkap gawp hi lo. Amau Samaria kulhpi pen Syria galkapte in um cinah an bei dingin tua ciang puksi ding hi ta zen ahi ve. An bei ding, puksi ding. Tua gal kisim dan zong na siasa ing ken. Nek ding dawn ding khempeuh bei ding. Nek diam nawn lo tak ciang puksi ding. Hih laitakah nak puksi sawm dektak lua kisa a tate uh nangawn, nang ta tunin na nin, zing ciang kei ta na ni a ci liang ta uh ahi ve. Kial tung lua. Syria galkapte in um cih ta. An ne ding tui dawn ding bei dingin amau si ding cih tawh galkapte in sim kul lo a si dingah a kibawl hi. Hih laitakah tua Samaria kulhpi kimah galkap, Syria galkapte in ah a thuang a thuangin a um cih lam laitakinah Samaria khuapi sunga a ta lo, khuapi pua a kikoih, a kihhuai, mite in a lipkhap miphak lite, hih laitak amau na na kihel kha uh hi. Miphak lite hong kihelna, miphak lite in bang ci? Amau khuapi ki-um cih, khuapi sungah nek ding dawn ding kuaman pai nawn lo, puak nawn lo. A gil uh kial ta. Tua lai-ah Pasian hehna pen Samaria khuapi sung bek hi lo, Judah mite tung bek hi lo inah bang, miphak lite nangawn ah a tuak kha hi ve. Bang hang hiam cih leh kial tung ahih ciang amau kuamah an pia nawn lo ahih ciang amau zong puksih kul ta hi ve. Tua ahih manin amau khentatna bang ci? Hih laitakah amau inah a launa uh a beisak kul hi. Halleluiah. Miphak lite in a launa a beisak kul. A launa uh beisak kei leh cikmah inah gilvah ngei lo ding. Cikmah in nuntakna mu lo ding. Tua ahih manin nambat khatna amau khentatna bang hiam cih leh, guai aw, bang le bang le, hih lai-ah tutu in om sangin ah gilkial puksih ding sangin sih ding veve ci tang hi lai maw? Sih ding veve pai inah Syria galkapte sakhan ah va paisuk inah an hong piak uh le ne ven in, hong thau le man pai ve. Amau kikupna hi tua pen. Bang le bang le sih ding veve pen, ei hih lai-ah an duh gilkial a puksih ding sangin thakhat hun sisuk pat leng nuam lenteh, va pai ni ci-a amau a masa inah a launa uh beisak kul hi. Thah ding, sih ding, man ding a launa uh beisak kul hi. Tunin tapidaw nuntakna tua ding kitangsam-sa ing. Halleluiah. Bangin nang hong hen hiam? Bangin kei hong hen hiam? I launa bang hiam? Pasian lo tawh na i sep sawm le lau ding hi hang. Pasian tawh semkhawm ding hi peuh leng i launa hong bei teitei ding hi. Halleluiah. Na launa teng veng ding hi, hong bei ding hi. A kal nihna bang, thupha a ngah nading unah tua ah a mai uh ah a nawk uh kul mawk hi. Egypt gam pan Israel mite a paikhiat dinginah San Tuipi in dal hi, San Tuipi in khaktan hi. San Tuipi kantan lopi in gualzawhna le maban nawh theih nading om lo a, ahi zong Topa makaihna tawh luangkham inah Mosi inah tua Pasian thupiak le ciangkhut van in ahih cianginah tuipi kikhen pen bang hun ciang kituah kik ding cih kithei lo pen tua sungah pai ngamna zong hih laitakah kipiakkhiatna hi ei guai. Halleluiah. Tuipi a lang a lang a pen bel a cial vanvan a kikhen ahi ve. A cial a kikhen ahi ve. Tua sungah va pai ding cih pen kipiakkhiatna hi. Hangsanna hi. Miphak lite mah tawh kibang hi tua laitakah. Amau i khentatna lo tawh cikmah inah lawhcing lo ding. Tua ahih manin laitakah a launa uh a beisak uh kul, thupha a ngah nading kipiakkhiat kul, a thumna ah nuntakna a ngah nading unah Syria galkapte i sakhan ah a va lut uh kul mawk hi. Tuni inah sanggamte, kum 9 sunginah Pasian adingin bangteng kipiakhia a, Pasian adingin bangteng sem ngam a, bangteng Pasian adingin hangsan takinah sem i hiam cih pen tunin kingaihsun ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kum 9 ciang bek a birthday zang hi lo ding hi hang. Kum 9 sungin Topa adingin bang ciang hansanna tawh, bang ciang kipiakkhiatna tawh, bang ciang gilkial dangtakna tawh, bang ciang Topa adingin ding mawk i hi hiam? Ngaihsun ni tuni inah. U le naute, sanggamte, ngaihsun ni. Miphak lite inah hih teng khempeuh a sep khit tak cianginah amau bek kiphak vak lo a, amau bek gilvah lo inah Syria te i umcihna paninah Samaria kulhpi ah lut kikin lungdamna thu tangko in an om ta hi ci-in thupha bawl dingin kipan zo pan uh hi. Halleluiah. Thupha na bawl nadingin, thupha ka bawl nadingin i luangkhamin Topa adingin kalsuan ding hi hang. Halleluiah. I nuntakna Topa pia ding hi hang. Topa nang thei ta o. Hih laitakah miphak lite lawmlawm i khekhap pen Pasian in a ompih ciang, Topa na tonpih tak ciang, Topa tawh kikhol uh tak ciang, tua khe, miphakte khe lawmlawm pen galkapte i sakol lengging sangin ngaihzaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih dei guai. Halleluiah, halleluiah. Galkap leng, sakol leng a kizang ziahziahte sangin ngaihzaw ci a khe uh. Tua miphak gilkialte lawmlawm i khe ngaih ding maw? Vantung galkapte in miphak lite tonpih in, sakhan sung lutpih in, kiphakvak theih nadingin i Zo i khangluite in ah hih pen koi pan na sin mawk hiam ah, gilvah bang hileh kiphakvak cih kha amau na nei uh ei ve. Lai Siangtho pan ah i lawki puipate na hih kammal na zang mawk uh ei ve, kiphakvak cih mah tawh. Hih laitakah Syria-te i neih le lam khempeuh, galvan khempeuh pen a kingah nadingin kiphakvak a nuntak nading pen Topa in miphak lite zang ahih leh nang le kei hong zang thei Topa hi ei. Halleluiah. Topa tawh kikhawl ding hi hang. Tunin Topa tawh kikhawl in, amah tawh kalsuan khawm in. Nang i launa hong bei ding hi. Nang i hih theihna hong bei ding hi. Nang i hih theihna khempeuh a man khit tak ciangin ah Topa nasepna lamdang i mu ding hi. Halleluiah. Topa nasepna lamdang i mu ding hi. Topa sepna lamdang i cih pen ei i pilna khempeuh hong bei khit tak ciang, i thahatna hong bei khit tak ciang, i siamna hong bei khit tak ciang, i hih theihna limlim, i neih lam sum le paite hong bei khit tak ciang, Topa nasepna kipanpan ding ahih manin hih laitakah nang zong Topa adingin ah hangsan in, kei zong hangsan ding hi. Halleluiah. Mainawt ding hi hang. Kum 9 hong tonpih Topa zuau lo hi. Halleluiah. I Pasian zuau lo hi. Nang zuau thei zel teh, kei zuau thei zel ing. Ahi hang nang hong nei Topa zuau ngei lo hi. Kei hong nei Topa zuau lo hi. Ama kammal kip tawntung hi. Hong ompih ding a cih leh hong ompih takpi hi. Hong nusia ing a cih leh Topan Israel-te hong nusia ing cih leh nusia vingveng ziau Topa in ah. Israel-te sehnel gamah kum 40 val bang a ton sungin ah Topa in ah hong ompih ngei cih leh ompih takpi, hong nusia ing a cih leh Topan nusia ziau mawk ahi ve. Topa in a cihte zuau lo in ah nusia sem hi. Ei pen in bang ci, i cihte kipsak zo lo hi hang. Tua hi laitakah Kumpite nihna a lian 7 a neu 6na bang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa in lengte le galkap honlianpite huging Syria galkapte zasak ahih ciangin amaute khat le khat in, en un, Israel kumpipa in eite a hong hih dingin Hit kumpite le Egypt kumpite cial hi, kici uh hi, ci. Galkap, Syria galkapte lau buai ve. Ei pen a nang zo lo dingin ah Hit minamte le Egypt minamte pen hih Israel-te kumpite in cial mawk in, a lom a tang a sim ding hong pai in, a galkapte khekhap zing, a sakol lengte khekhap zing, za mawk hang ei ci a, zan khat thu a lau a taimang hi liang ahi ve. I launa teng, i patauhna teng a ven nadingin Topa huhna, Topa tonpihna, Topa tawh kikholhkhopna kitangsam pha hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i gamtat zia Topa in hong laih mawk ahi ve, amah tawh kikhawl peuh lehang. Halleluiah. I gamtat zia Topa in hong kheksak hi ei guai. I kampau nuntak khuasak zia hong kheksak. Hih laitakah Balaam nuntakna en lehang, Balaam i tangthu a nauhkuai en pak lehang, Balaam pen en Israel-te khawng sa mawkmawk hi hang. Hi lo. Balaam pen Moabte sungah amah pen dawi siampu khat ahi ve, amah pen Khristian hi peuhmah lo maw. Dawi siampu ahih ciangin Balak kumpipa in Israel mite pen ama i dawi ai tawh khim a, a hamsiat dingah a cial kamsangpa hi zen ahi ve. A piangthak lo, Pasian kamsang hi lo hi Balaam pen. Pasian kamsang hi lo ahih manin amah sum le pai tawh a nungta ahi ve. Amah pen sum le pai tawh kicial ahi ve amah pen. Pasian kamsangte in tanglai a kipat tuni ciang dong Pasian kamsang, kamsang mah a kicite in sum pek khat zong ngen ngei lo. Sum ne ngei lo. Ahi hang tanglai a kamsang zuau a kici Baal kamsangte le amau tua nasepna tawh amau kivak uh ahi ve. Mi a ding thu ngetsak le tua tawh kivak uh ahi ve, tanglai kamsang zuau a kicihcihte. Tua mi laitakah hih Balaam pen tua ahih manin ah Israel mite a samsia dingin ah Balak kumpipa a cialpa pen Pasian in a hopih in bel bang ci. Aman pen Balak in a cial laitakah bang le bang le, Topa tawh hong kiho phot in, Topa hong dong ning ci. Ai a, a kam in Topa dong ning a cianga sum tawh kicial a cia, a sum a van a neihsa teng pen ai tak cia ip lai cianga Pasian dong man lo a khentat kik biangbuang ahi ve amah pen. Pai dinga kithawi ahi ve. Ei ang Topan phal het lo. A phal loh mah bangin a limen leu cin hi a masa Topa in a paina lampi ah vantungmi pangsak in ah that dinga kithawi ahi ve. Aina, Topa vantungmi in ah Balaam pen a gawh sawm ahi ve, thah dinga kithawi ahi ve. Nang maw pai teitei hong that ning ei a ci ahi ve. A yang a sakol in, a la in, Pasian vantungmi mu ahih cianga lau in lei ah boksuk liang ahi ve. Balaam bangci heh lua, a sakol sat gawp ngingei ahi ve maw. Lai Siangtho sungah ganhingte pau a kigenna hih mun bekbek ah kithei hi. Balaam i a tuan sakol pau a cihna hih sungah om bek mawk ahi ve. A sakol pau ahi ve. Bang hangin hih zahtan kei hong sat hong bawlsiat na hi hiam? Nang a dingin bang siatna bawl a, nang bang tanvei hong khialsakin nang gim bang hong pia ka hi hiam? A sakol in hilh dikdek ahi ve. Hih laitakah Balaam pen Pasian i phalna lopi tawh pai teitei ahih manin Topa in a tawpna paisak in ah, tua sungah Balaam i tungah bangteng hong kikhek ziau mawk hiam cih leh a khatna, a deihna kikhelsak mawk Topan. Halleluiah. Ama deih sum le pai tampi takte Topan khelsak ziau ahi ve. Tua lunggulhna tawh pai kim lai pen tua lunggulhna Topan beisak ahi ve. Halleluiah. A deihna khel. A nihna bang, a muhsia kikhelsak. Israel mite ama muhsia, Israel mite samsia ding pa in a muhdan kilaihsak mawk ahi Topan. A muhdan kikheksak. A thumna bang kikheksak. A lungsim Topan khel mawk ahi ve. Topan a lungsim khel in ah, a tawpna lihna bang, a thugen ding Topan khelsak ahi ve. A samsia ding bang ci, a nuai-a limna en leu cin, Israel mite a khut zan dehdan thupha piasak dada ahi ve. Hamsiat ding pan thupha pia hi mawk. Tuni-in Topa tawh ton peuh lecin, nang hong simmawhte bang ci a guai, hamsiat lo in ah bang ci la sungah thupha pia zaw in ci. Hong simmawhte hamsia kenla thupha pia zaw in. Tuni-in Topa tawh tonkhawm lehang i hamsiat ding khempeuh thupha Topa in suaksak ding hi. Halleluiah. A khel thei Topa hi. Nang hong khel thei Topa hi. Na kammal a khel thei Topa hi. Na lungsim a khel thei Topa hi. Na ngaihsutna, gamtat, kampauna a khel ding Topa hi hi. Halleluiah. Balaam a khelpa in nang hong khel lah lo ding ahi ve, kei hong khel lah lo ding hi. Kum 9 sungin Topa in ah hong khelna tampi tak om hi. Kum 9 sungin i kikhelna tampi tak om hi. Topa tonpihna ngah peuhpeuh lehang, Topa tawh kithuah peuhpeuh lehang, i nuntakna sungah Topa in hong gualzosak ding a, lawhcinna hong pia in ah, Topa tonpihna sungah i kalsuanna, i gamtatna khempeuh ah Topa in hong lawhcingsak in ah, tangthu i sut ciangin ah a kikhel tampi tak Topa in hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna mite ading thupha i suah theih nading, Topa tawh kalsuan khawm ah i kikholhkhop tak ciangin ah, i nuntakna khempeuh hong kilumlet in ah Topa zia bang tawh kalsuan ding hi hang. A thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa tawh i kikholh tak ciangin ah, a thumna ah i muhna hong laihsak ding hi Topan. I muhna hong laih ding. Kal thumna, i muhna hong kilaih ding hi. I muhna hong kilaih theih nadingin ah hih laitakah Topa Jesu a thawhkik khit tak cianga Emmaus khua lampi ah a pai laitaka a tonpihte hi ve. Nih tum dektak ta ci ven maw? Emmaus khua tun tak cianga, nih tum ni ta hi cianga, a lawm a kithuahpihte in hong tamta peuh in ko tawh giak khawm ni a cih kai pen ahi ve. Hih laitakah Topa tawh kikhawl leng i muhna a kilaihzia ding pen, hih laitakah Jesu tawh kalsuan khawm uh in ah, amau kikup bel thuciam hun lui sunga kamsanna teng pen amau kikum tangtang uh hi ci ahi ve. Jesu va kihel zual inah bangteng gengen mawk na ua a cih tak cia ka laisai lawmlawm. Jerusalem khua pana a paikhia a khualzin khia a ciah ding mi khat buangin taw tate ci a cih lai ve. Tua thupiangte khat zong thei lo lawmlawm. A kigen ziahziah lo maw? Nazareth khuami Jesu kithat hi lo maw? Nang tua lawmlawm Jerusalem khua pana khualzin buang ding thei lo lawmlawm. Tulai bang le bel media hat kei te ci ci te val mah sa ve maw? News sim ngei lo maw? Tadensa en lo maw? Ci liang le kilo. Tua lawmlawm thupiang lawmlawm thei lo maw ci. Jesu in thei kei sing e bangteng hi a. Amah pen tua dan tua dan tua dan amah pen kamsang khat inah a thugente maw Lai Siangtho tawh kituak mahmah. Tanglai-ah Isaiah gente khawng tawh kituak to kei hi ven. Amah maw siampite in manin Roma galkapte thatsak in maw tun sin tho kik dan hin a luang nong om lo bang hi ai kei ve aw. Kikum kei kikum tangtang. Jesu in zong kuppih tangtang ci ni. A yang hih laitakah a khatna ah hih teng kikup tawh amau kikup pen lampai kawmkawm inah i muhna a kilaih theih nadingin ah Lai Siangtho mah kikum tangtang ci. Ei zong Lai Siangtho kikum ding sanggamte. Halleluiah. Na pai kawmin na nasep kawmin inn sungah na om lengla na neih tak ciangin thusia peuh hi kei inla Lai Siangtho kikum ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho kikum uh ci ei vite. Lai Siangtho kinak kup luai ciah Jesu in a va tonpih hi tua laitakah. Lai Siangtho Pasian thu a kigenna munah Jesu tualbial nuam ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho ut ahi ve tua lai munah. Pasian thu a kigenna munah Kha Siangtho na sem nuam, Jesu tualbial nuam, amau gel bang ci. Hih laitakah Lai Siangtho kikum uh hi ci. A nihna Jesu thokik ahihna teci a suah theih nadingah bang ci. Zantam uh. Tua zantam dingah kithawi in Emmaus ah zan a tam uh tak ciah amau an ding nitak en ni ding kithawi leh Jesu in a hih ngei dan mah moh hong la in an lum hong la in hehpihna hong phat duadua tak ciah lawmte bang ci. Hih laitakah a mit uh thakhat thu in ci Lai Siangtho sungah kihong tawm sai a ci. Jesu ahih lam mu uh hi ci ve aw guai. Ei zong i khualzinna kum kua sung i paina Jesu a tel lo khawng i tam maw a cici kai ve kei. Jesu tel lo i ciah i lungkhawng lenggawp mi tung kinga mang. Mi a tai le tai sawm ngeingai. Mi a om le om sawm ngeingai. Lawi hon bang. Kum kua sungin Jesu tawh kimu taktak leng tua bang peuh in hong zo lo ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna Topa pen i dek guai. Jesu tawh kikholhna tawm lua hi tuni-in ah. Jesu tawh kikholh len Lai Siangtho mah duh tantan in ah Pasian kammal mah ci tantan lehang tuni-in hih laitakah Emmaus lampi ah pai mite bangin ah i muhna hong kihong ding hi. I ngaihsutna hong kihong ding hi. Amau pen Jesu teci dingin ah bang ci. Jerusalem ah va pai kik vingve un bang ci. Nungzuite kiangah Jesu thokik takpi ven. Amah tawh ko an ne khawm hi ve ung. Amah maw hong mang kik ziau. Ko maw Emmaus lampi amah tawh pai khawm kei cia tangko ding amau pen va pai kik lian mawk uh ahi ve. Teci hi tuate. Nang zong tunin Jesu tawh na paikhop leh, kei zong Jesu tawh ka paikhop leh teci pan kul hi ahi guai. Kum kua sung biakinn a kikhawm a teci pan ding i neih kei leh a papai mai. Aina, kum kua sung biakinn a kikhawm teci pan ding nei hi lo. Ngaihsun dih ve ua. Bang hangin kum kua khualzinna sungah teci pan ding om lo thei ding? Hih laitakah tuni-in ah kum kua i khualzinna sungah Topa in thupha hong pia in, hih Emmaus lampi a khualzin nungzuite mah bangin Cleopas, a lawmpa min kigen kei, khatpa pen Cleopas hi-in ah, Cleopas le a lawmpa in ah Jesu muhin ankuang umkhawm dingin a mit uh kihong tawmin teci pang kik uh ahih leh, tuni-in nang le kei zong Topa tawh kikhawlkhawmin Topa tawh kalsuan khawm lehang kum kua ciang bek hi kei, kum 100 dongin teci panna hong om to lai ding hi. Halleluiah. Kum tampi tak Topa in teci panna hong pia lai ding hi. I teci pan ding Topa in tampi tak nei lai hi. Topa in nang a ding, na sep ding, na bawl ding, na masuan ding Topa in tampi tak nei lai hi. Kum kua ciang bek khan lo-in ah kum tampi Topa in hong kalsuanpih lai ding hi cih gen nuam hi hang. A tawpna ka khup nadingin ah, Nuam thei mahmah, gilkial ta i cia. Ka khup nadingin ah Pasian tawh kikholhkhop lawhcinna le Pasian tawh kikholhkhop loh lah lawhsapna thu gen nuam hing. Joshua lian 6, a lian 7 sung na en leucin, Jericho kulhpi le Ai khua a simna uh thu nih kitel takin kimu hi. Jericho kulhpi sim dingin a kithawi un ah Topa in tonpih in thumanin Pasian maipha limtakin zong uh a, galkap tampi zat kul loin pengkul tawh tua kulhpi cimin awlno takin la uh hi. Galkap tampi tawh sim kul lo hi. Thauvui thautang tampi bei kul lo hi. Thaltang tampi tawh kap kul lo hi. Ahi hangin ah kulhpi kimvelin pengkul tumin a tuamtuam otna tawh sep tak ciangin Topan kulhpi cimsakin awlno takin Israel mite in Jericho kulhpi a lak theihna Topa tawh tonpihna hang ahi hi. Halleluiah. Tunin awlno takin kha gal sungah, kha gam sungah gam i lak nop leh Topa tawh tonin ah Topa cih bangbang kalsuan le awlno takin a hamsa pen kulhpi Topa in hong gualzawhpih ding hi. Jericho kulhpi pen thakhat thu ah zawh maimai ding hi lo hi ci hi ve. A tung bangah galkap leng pen, galkapte sakolte pen lamli bangin ah a kipaih pelh zialzial dingah kibawl hi ci hi ve. Tua sakol lengte pen a kizaihna pen a tawm penpen pi 4 ci hi ve. Hin tua pi 4 a zai, pi 4 a zai sakol lengte pen li tawh hi leucin pi 10 le pi 6 a tawm penpen pi 20 bang zai ding ahi ve maw? Tua bangah a sah miumeu kulhpi ci ni. Sek khawng tawh sat paih phei mawkmawk ding dan hi lo ahi tua pen. Ahi zong a sah mahmah kulhpi pen Topa in ah pengkul tawh otna tawh susia in a vangliatna tawh awltakin Jericho kulhpi ah cimin mite in ah Jericho khuapi la hi lasak hi, mataw la hi lasak hi. Hih laitakah Joshua le a galkapte in a sepna sak kei ni, Topa sepna hi pen. Ahi zongin ah tua Jericho kulhpi sangin a gina lo zaw siapa in a gen zel mataw, Ai khua mengno khat cihcih pen maw? Hih Ai khua neu cilik no khat, Ai khua neu cilik no khat galkap tawh kuan ding 3000 zong kicing lua ci kei ve maw? Tua sim ding galkap 3000 khawng kicing lua ci kei. Ahi zongin ah hih laitakah Topa tawh kalsuan loin Topa thupiak zuih lohna, Akhan i ginat lohna hang tawh tua Ai khua neu cilik no khat pen sim zo lo mawk uh ahi ve. Ngaihsun ni. Ai khua neu cilik no khat i zawh lohna, a zawh lohna uh pen Akhan galkap mangpa i ginat lohna hang ahi ve. Pasian in bangmah la kei un, bangmah iplah kei un a cihte, ngun le khamte iplah kha, nei le lam iplah kha, ganhing limcite iplah kha. Hihte sungah Topa ci man loh tak ciangin i zawh loh ding, i sep zawh loh ding, a neu khatin i ol ngaihsut mahmahte nangawnah a kipuk thei ahih manin tuni-in ah Topa tawh i tonkhopna ah Topa cihcih mang ding hi hang. Halleluiah. Topa sawlsawl mang ding hi hang. Topa cih lohte sem lo ding hi hang. Topa deih lohte sem lo ding hi hang. Topa hong sawlte bek sem ding hi hang. Topa maipha bek zong ding hi hang. Topa deihna bek kan teltel ding hi hang. Halleluiah. Tua kan peuhpeuh lehang Topa in hong zawhpih ding bek tham lo-in ah Topa ompihna ngahin hih laitakah Piancil lian 9 neu 9-na sung bang ci, Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Noah a pau ban loh manin Topa in kikholhpih in kum tampi sung teembaw lam a, tua teembaw tawh ganhing tampi tak suahtakna le amau innkuan suahtakna a pian theih nadingin ah Noah in Topa thu mang a, Topa tawh kikhawl ngiat hi. Ama khangah pau banna om lo ci ngiat hi. Tunin pau banna a nei lo ding Topa in thupha hong pia kim ngiat ta hen. Johan masa sungah bang ci? Johan masa lian 2 neu 6 ah, Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamta ding ihi hi. Jesu in bang gamtat ding hong deih hiam? Topa Pasian i requirement, Topa i hong kalh bang hi a, bangteng nuntakpih ding, bangteng sem ding, bangci kalsuan ding cih khempeuh pen Topa apin, Topa muangin amah tawh nungta khawm le, amah tawh kikhawl khawm le hang. I genna mah bangin ah, hih laitakah miphakhlihte bangin ah, ei bek i gilvah loin i mipihte in, i pawlpi in hamphatpih in, i mipih Zomi khempeuh phattuampih in ah, leitung mi khempeuh in phattuamna a ngah nadingin kipiakhia ding hi hang. Sem ding a hangsan ding hi hang. Pasian vangliatna mu ngiat ding hi hang. A nihna ah, Balaam bangin ah i muhna kikhelsakin, i gamtat zia Topa kilaihsakin, i hihna khempeuh Topa ap leng, Topa in i mite thupha a pia ding hong bawl ding a, i mite in suahtak ngahna ngahin i galte khut sung pan Topa in hong honkhia ding hi. A thumna ah, Topa tawh kalsuan khawmin kikhawl khawm le hang, Emmaus lampi a nungzuite khualzin Jesu tawh a paikhawm mah bangin i muhna hong kilaih ding a, Topa ding teci pangin ah, leimong khat dongin ah ama vangliatnate tangko in, kum 9 cinna ciang bek lo in ah kum tampi sung Topa in ah a teci ding hong zang ding a, Pasian hoihna tampi tak mu lai ding i hih manin ah, tua dingin mimal khat ciat Topa in thupha hong pia inla, ama nopsakna, ama daihna tawh Topa in pawlpi kum tampi hong tonpih in thupha hong pia ngiat ta hen. Praise and worship te hong kahto in ah, Topa tawh tonkhawm leng, sorry, Topa tawh tonkhawm in a cih ZBC la sa in ah, tua khit tak ciangin ah, Sia Thang Bawi in ah tawpna thupha piakna le ankuang a dingin ah hehpih phatna neihsak le maw. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang ama nungzui in, na galte nong ne in, a lauhuai hangin, Jesu tawh ton leteh kitak ding om kei. Tonkhawm in, hangtang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah, khuamialna ling sungah lam hong hilh ding hi. Ama vanglian lam peuh ti hong tangsak ding, keu gawlgam zong lo nong na hong piangsak ding. Tonkhawm in, hangtang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, nang thu tawlnga ken, hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin ama thuang hangin, Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. I vekpi in ah, maikal sung Wednesday pan thungetna om ding a, nai 10 pan kipan in ah nai 3 a khawl ding cih leh, maikal Sport Day ciangin ah, numeite le nungakte bawlung kidem ding ci ei. numeite le nupite, nungakte le nupite bawlung kidem ding cih tua na ciamteh uh vo, hong pai kim ciat un cih tua Topa min tawh hong kithawi ciat un cih tua khangnote in hong zatsak ei. Hai leng uai, Topa hangin ah lungdam hangin ah, den ciangin ah nek le dawn om ahih manin ah tua nek le dawn ah i vekpi in ah kimtakin ah tu dimdiam ding hi hang, kingak ding, ngak a kul le ngak ding hi hang cih tua hong zatsak ning ei. I vekpi in ah lungsim daisakin ah ken lungdam koh thungetna hong nei ning ei. Topa Pasian, tuni-in na tapa tung panin ka zak uh kammal om bangin, Topa nangmah tawh kikholhna in muhzia, ngaihsutzia, pauzia, omzia, lungsim, pumpi, ka lampite uh kilaih in, nangmah tawh kinai in, nangmah telmuhna hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian, kum 9 sung tawntung Topa ka kalsuanna uh ah ka muhsa uh, ka kithuahpihsa uh, ka lawm it tampite uh le Topa ka siate uh ka phawk uh a, ahi zongin hih leitungah, leitung nuntakna sungah ka ngaihsutna, ka muhzia uh Topa kibat lohna tatuamte hang le sihnate in hong nawk hangin Topa, tuni-in ah hih pawlpi sungah a kielkha makaisate thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, sihna nuntakna bei donga Topa nasem siapa hangin ah zong hih pawlpi thupha hong pia inla, nangma hoihnate a thakin ah hong musak ngiat ta in. Topa Pasian, nangma itna sungah ka kithuahna uh ah ka khelhnate uh hong maisak inla, hih kum 9 sung tawntung ka kalsuanna uh ah Topa, khat le khat kihehsakna, khat le khat kikhasiatsakna, khat le khat Topa ka mawhna uh a om khak leh, Topa Pasian, tuni-in itna, nangma kiang pan hong pai itna hangin mawhmaisakna tawh Topa Pasian nangman hong makaih ngiat ta in. Topa Pasian, pawlpi kum 9 cinna sungah nangma itna hangin mimal kihanciamna tawh nek le dawnte ka vaihawm uh hi. Topa, hih nek le dawn a pianna hangin hong piakhia mimalte, innkuante thupha hong piaksak inla, tu le a tawntungin nangma thupha tawh, piakkhiat zawhna thupha tawh hong tuamsak ta in. Na hoihna tawh hong zemsakin thupha hong piaksak inla, hih piakkhiatna in nangma minthanna suak ngiat ta hen. I Topa Pasian in note hong hehpihin, a mai hong tanin, lam hong lakin gualzawhna hong pia ta hen. Hong cidamsak henla hong suaktasak ta hen. Na paina mun, na sepna mun, na kalsuanna munah i Topa Pasian in hong ompih ngiat ta hen. Tuni hong kikhawm note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, ompihna, lamlahna, makaihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam a ngei, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hamtang mai noti na tha hong khausak ding hi.